Faetón era hijo de Helios, el dios Sol, y de la ninfa Oceánide Clímene, que crecía bajo el resplandor de su herencia divina. Mientras jugaba con sus amigos, Faetón no podía contener su orgullo y proclamaba que su padre era nada menos que el poderoso dios Sol. Sin embargo, sus amigos, incrédulos ante tal revelación, se burlaban de él. Entre ellos estaba Épafo, quien decía que su propio padre era Zeus, el rey de los dioses, buscando rivalizar con Faetón. Esta competencia encendía la furia en el corazón del joven. Faetón, con fuego en la mirada, proclamó que su padre era quien guiaba el carro del sol cada día. Pero sus amigos se burlaron de él, llamándolo mentiroso. Herido en su orgullo, Faetón juró que lo lamentarían amargamente, pues demostraría la verdad. Faetón regresó a su hogar con lágrimas en los ojos y el corazón abatido. Al verlo, su madre, Clímene, le preguntó con preocupación qué había sucedido. Con voz temblorosa, Faetón le confesó que los demás chicos se burlaban de él sin piedad. Con rabia, Faetón exclamó que deseaba conocer a su padre, Helios, el dios Sol, para demostrar su linaje divino. Clímene le advirtió que no era tarea sencilla, pues Helios tenía un deber que cumplir cada día y no podía alejarse de su palacio. Por eso, no podía venir a verlos. Pero el joven Faetón exclamó con fervor que él mismo viajaría a los dominios del Sol para encontrar a su padre y conocer su herencia celestial. Al principio, Clímene se negó, advirtiendo a su hijo que el viaje sería arduo y peligroso, pues Faetón aún era demasiado joven para enfrentar tal desafío. Pero el joven suplicó a su madre con fervor, hasta que finalmente Clímene, conmovida por su insistencia, cedió a su deseo permitiéndole emprender el viaje hacia el majestuoso palacio de Helios. Después de un arduo y extenso viaje, el joven Faetón se encontró finalmente ante las imponentes puertas del resplandeciente palacio del dios Sol. Con un corazón intrépido y sin sombra de temor, Faetón cruzó el umbral, maravillándose ante la magnificencia de la morada del astro rey. Pronto, Helios apareció ante el joven, proclamando que se alegraba de finalmente conocer a su hijo y le confesó que a menudo pensaba en él. Al escuchar estas palabras, Faetón se llenó de alegría y le preguntó si realmente Helios era su padre. Helios asintió con una sonrisa. Entonces, Faetón, anhelando una prueba de su linaje celestial, imploró a Helios que se lo demostrara. Helios juró por el sagrado río Estigia, prometiendo otorgarle cualquier cosa que su hijo deseara como prueba. Faetón, entonces, le ruega que lo deje guiar por un día el carro del sol. En ese instante, Helios se arrepintió de su solemne juramento. Intentó disuadir a su hijo Faetón, advirtiéndole que ni siquiera el poderoso Zeus podría guiar el carro del sol. Pero Faetón, con el fervor de la juventud, insistió con vehemencia alegando que si realmente era hijo de Helios, sería capaz de guiar el carro. Helios, atrapado entre su amor paternal y el sagrado juramento, intentó una vez más hacerle entrar en razón, pero ante la inquebrantable voluntad de su hijo, finalmente cedió ante su petición. El dios Sol pidió a su hijo que lo siguiera. Faetón, lleno de emoción y orgullo, obedeció sin dudar. Sin embargo, Helios sabía que lo que su hijo había solicitado no era un favor, sino un castigo. Helios abrió unas imponentes puertas. Más allá de ellas, se reveló el majestuoso carro del sol junto a sus caballos. El hijo de Helios quedó deslumbrado por la magnificencia del carro del dios Sol. Helios le advirtió que el camino estaría lleno de peligros inimaginables, pero que debía mantener el control. Le avisó que debería atravesar los cuernos del toro, la boca del león y las pinzas del escorpión y Cáncer. Faetón, ciego por la deslumbrante belleza del carro solar, desoía las advertencias de su padre. Helios detuvo a su hijo, proclamando que la audacia sola no bastaría para sobrevivir a la travesía celestial. Le explicó que los caballos divinos pronto percibirían que no era la mano de un dios quien los guiaba, y que la furia del látigo no los domaría, sino que los desataría aún más. La noche había alcanzado la orilla de Hesperia. Era la hora de que el carro solar surcara el cielo. Helios exclamó que si Faetón dudaba de su paternidad,
solo bastaba con ver el profundo temor que lo embargaba en ese instante. Los caballos se impacientaban al sentir que el momento de cabalgar estaba cerca. El joven se atrevió a montar en el carro solar bajo la atenta mirada de su padre. Faetón empuñó el látigo y los caballos emprendieron una carrera desenfrenada. Pronto el hijo de Helios despegó con el carro solar y surcaba el cielo con emoción mientras su padre lo veía alejarse en el horizonte. Faetón y el carro del dios Sol surcaban el vasto firmamento, impulsados por la ibris que llenaba su corazón. Sin embargo, los indomables caballos divinos, sintiendo la insegura mano del joven, percibieron la fragilidad de quien intentaba gobernarlos. Con cada sacudida del carro, los caballos sienten como si el auriga hubiese desaparecido. Liberados de su dominio, se desbocaron con furia, descendiendo peligrosamente hacia la tierra. La tierra se reseca hasta abrirse en grietas. Las ciudades arden con furor y las naciones, convertidas en cenizas, se desvanecen en el viento. Las llamas arrasan las selvas, los ríos se evaporan y el mar, reducido a nada, revela un vasto desierto de arena. Dicen que los etíopes se oscurecieron bajo el sol implacable y Libia se convirtió en un desierto sin fin. Las ninfas lloraron por sus fuentes y lagos perdidos. En medio de tanta luz, Faetón se arrepintió de haber buscado la verdad de su linaje y deseó nunca haber sido el hijo del sol. Aterrorizado, abandonó las riendas del carro del sol. Zeus convocó a todos los dioses en el majestuoso Olimpo. El rey de los dioses escuchaba el desesperado lamento de Gaia, la madre tierra, suplicando que su tormento cesara. Con el rostro firme, Zeus advirtió que si no intervenía, la tierra misma sucumbiría. Se dirigió a Helios, el dios Sol, y exclamó que debía detener a su hijo Faetón. Helios, con el corazón quebrantado, replicó que no podía dejar que su propio hijo destruyera el mundo. Los dioses intercambiaron miradas cargadas de pesar, pero Zeus proclamó que cuanto antes terminara este desastre, mejor sería para todos. El rey de los olímpicos empuñó uno de sus letales rayos y miró a Helios, buscando una señal de aprobación. El dios Sol, con profunda tristeza en sus ojos, asintió en silencio. Entonces, el poderoso Zeus lanzó su rayo con toda la furia celestial, y el cielo mismo tembló ante su poder. El rayo impactó sobre Faetón, fulminándolo en un instante, sellando su destino. El cuerpo del joven cayó desde los cielos sobre las aguas del río Erídano, donde las náyades le darían sepultura eterna. Los caballos, aterrados por el estruendo, se liberaron de sus riendas y se dispersaron en todas direcciones, mientras el carro solar caía desde lo más alto, haciéndose añicos contra el suelo. Desde el Olimpo, Zeus y Helios contemplaban en silencio la tragedia. Zeus rompió el sepulcral silencio, confesándole al afligido padre que el sufrimiento de Faetón fue breve. Helios, con el peso de la culpa en su corazón, se lamentó amargamente por haber permitido al joven guiar el carro solar, maldiciendo el día en que juró por el Estigio cumplir su fatídico deseo. Zeus ofreció consuelo al afligido dios Sol, recordándole que, aunque el dolor era profundo, el sol debía volver a alzarse sobre el mundo. Pero no ese día. En un solemne tributo al hijo de Helios, el sol permaneció oculto, sumiendo al mundo en una oscuridad abrumadora durante un día entero, iluminado únicamente por la luz de las llamas que ardían en la noche.